На програми з нагоди рочнїци Каритасу Апостолского еґзархату присутни були паноцове зоз наших парохийох, як и госци зоз Дюрдьова, Нового Саду, Сримскей Митровици, Вербасу и Коцура и волонтере Каритасу. Владислав Варґа, директор Каритасу за Сербию и Чарну Гору, присутних здогаднул на сами початки тей орґанизациї и наглашел же Каритас шерцо церкви. Я задовольни же през тоти 20 роки було наисце вельо красни проєкти, и менталне здравлє котре зме робели, и особи за терминалних хворотнїкох котри зме помагали, котри умерали од рака, од ХИВ-у и так далєй. Сотруднїцтво зоз православну церкву, протестантску церкву, медзинародни кояки конференциї цо зме мали по цалим швеце. На тему „Церква котра нє жиє Каритас нє церква, алє секта“ бешедовал Михайло Малацко, парох керестурски. То єден стил роздумованя хтори вше бул присутни у церкви. Нажаль же ше дакеди похопело же даяки ствари то баржей державни ствари, Червени криж, єст вельо установи. Медзитим, церква ше нє може одрекнуц од того цо є у єй основи, то любов хтора муши буц конкретна. Тераз, кед ми вежнєме молитву, пост, служба Божа, шицко тото цо ми практикуєме, кед нєма своє законченє у любови до ближнїх, то вецка так як древо без плода. После преподаваньох присутни ше подзелєли до ґрупох, а волонтере Каритасу бешедовали о своїх искуствох и проблемами зоз котрима ше стретаю.